Research sok bimi thang konsensi arada pan kelang ka singbar pon tek thi pu ajok pen tihing arada tum aning ki pung pen thurbak pen armu ka chejeng pon lakhai ni dola mara botor teon arong along APLC tum kangdang amai kangni Borjan arat atumt babu ingtia phansi BJP a ticket pinangji pusi ke hangpon Karbi Longri asong amai pu barem Simeon rong par aphan ke spadi amai ke paman pon Lakhain ko era trok Drubaguri MSc non ki khibom MSc research stock bi mithang consistency arada tum phan kelang pon pachingbar pon thekthi po ajok pen jangmin phai silkep arni Drubaguri MSc consistency paru pon during hour sivuram terang arod angrada tum pen erseng pung set pen ningi pung pen armugo chejeng asai kedeng pon non ki khibom MSc research stock bi aphan ningang samsi se baklang pon si armugo chejeng pon ahut no development no vote no road no vote BJP go back MSc research stock bi go back pusi ki hang taram pon Dihing hawar sivuram terang arong arada tum pini arnsta meding amit thodon longalang tu warke henu ulapen himi jangri atum phan kerap ke pajir ponanta longdun delang lapen sorkar atum pen ki dukdet atum phan hemsuk bi ponanta longdun abang avelang people sinili tuma phat nangkelang pon ke plak dak lok pusi so hawar ni marli atum pen phang ki athang lu ki ningje pon nili tum ka chisong ke la puig lo la mo pen nili ningje bom lo lang lo la pen la oruna doi sitame ka be sikilo ar jokkar la pen oruna doi la pen la sang sitam be la ke an tin ta be pudet lo do sitame than lab lo non nili tum ka dor bang nang hang sitame ka be ko nang hang ko aki nili tum ka be de idunu be de la lo number 1 lo ko la pen la pene la jokkar number lo la pen jokkar number nang pa doi pharsi chuningri lo ko la orona doi sitame nang pa ni ko ma phan ka do be kitu gela ka tuma phan nang PJ phansi chuningri don lo la si la jong si nili tum phan lang ko nang pamilai kon bolete nili tuma hian ben ke ma tu phan sitame ti lo la si nili hian ben ke la hai lo ete nami tum la non la akijo ben pota ki ron polai nami tum phan long kon la ta ke long atum ke bang aparti he jan chelo bon se dame la itu bilang he tuma pu tum phan ana bang ke la ke avelo la theng mu chot alang tum hun chen chingki long atum bang kai ke ma to alang tuma group hija ma lang tum ki dora pera bot pira pera tum ansi mane pilo he bang pipe pupe arju dun lo sitamena pale thekila ne pini he tamila tanili hen bang la ta thanun po bang long atum ki long le tum bang long le de la ram terang rong bang ke long le tum ki ong lang bon nilita ente nami tum non MSc kilik aprang komabang phusini litum labang soki sungpen nangkrap thekjima lasobang phupan sinitum vot jokpon pu party langle pinpen bonsta nangkaravek apang phupan sinitum rong sianta cherap chetodun popusi SB langbang singnar lapen rong asar sivoram terang atum pherang ke thingno ningje pont dolamara pen samsing engleng Karbi Longri Abirta di la se la hai kikim ke kopilo ali non puta doktor wan sektelang la se mesena doktor wan nang po dapat kita lang cilu gitu all di all mesen apa kasi dilihin pen langsung itu kalau sorry nami ta set thotak ben kachisong alam se puthak nali klada kan patni ka athepi klada ke laloni tum ke damtang antame BJP ya sarkar je MP puna MLA puna setame abhuta nil tum un andak pen si percentage tame ni tum pidun lo pa ongdun lo pa hai dun lo ba fise tame piduna lang ta ve anparta hemso ke ron hai tame ni tum aglongon de pin anparta me towar tame yo nanang ni tum thek prang lo towar ta patang po petang te da lo anparta mi sta nang hing princhot la
ki ora bang ave ajo pen ting tip la tame ni to ma kisung do pik la si ke thanam lo pote do pik kisung se tame ni tom jo la pi ni ka ke mang sat prung sat ke la ni tom ke mang phan ni pachun pi vek nang po lang si ni to party lang le ma candidate ma asar se ke bang ma ni tom phan la ke election prang ni tom phan ha ke mang ni tom phan ni pachun pi te halang ni tom phan se ni tom bhut pi ji Tentang saya kan nanti tuan lamu pen than bom lah heme jangre tekok selok aku sita me nanti tanpa amanu ban segi pipe chot ma mata arong isi me segi pipe dolo. Nili to ma don ni do se tame amunit janma party ason si langrong da ka ke charia leader tum ke mande arong pensi nang lang pulote la ke mande la hai heme jangre ba urundo suni punoi la hai tame sarkar pen ke bang ke kiduk nai ke amunit phansi asar primar phansi ba la hai si ki pi wal pis tame to ma arong hello kiduk nai hidi long le ta ka we kiduk nai arang phansi nang pa phi bo thang ta long do ni ki Ente non la kiki bom akeh hari recharge tok biong nanti tum phan mala towar lang me nang ti pulote nanti tum phut ki phan ning hang ma. La sinili pulo ke mo penta nili tum ning hang masila so party lang le ni tum ke la nili tum rong apana ki juk ke sung jong si nili tum apana pi pulo te ni tum party lang le la si recharge pu desata mania congress alidar lewang punoi mania APLC alidar pulewang ni tum rata apana ki mang du pulo te nili tum alang tum ke lang lunde kali ni tum rapon jit lapan buta piji Jangmi ni phai sirkep arni lakha inquiry truck Durbaguri MSC consensus parlopon angkang lakha hini dola mara ten arong long APSLC atumpen kangdang mai ingipon mondor sing itipen kachiri pon amai along alhui aman pen kachtong dun APSLC amai pu jai kathar dun amai pu rajas tisu APSLC lamjai sarpu angtong ingti kathar Ugajan LA amai pu Samson teron konchun bang project crew lapen APSLC along klembang phubang phiatum chetong dun APSLC atum ke claim ke dam kimisen ajok APSLC kangdang amai along congressman bangkri pi lapen BJP pen inut atum methang a party COC APSLC along chepa okdun APSLC amai jai kan harban so amai na stong dun jawara tum har 60 of kan ko jeri form arong cari reke alangi rong ke thi lapen ke ajha katung ke kajui piti la son si arong ke prak jampo tu amai long lan su si arada tum nang stong dun ji silang apodlo bonta lapunat BJP atum pem job card keron pon pu amat hadak chi chito dun lablo bonta job card hem sole to deng dun pu we fit sami kili bonta kiliga por huda bangke lan arat tumpen sami APSLC atum phansi wujok labji pusi jai kathar pen pherengke thingnu ningje pon rona rong dolamara daksi pini meeting dolo la pen ke APSLC tum dwar baguri ta non ke ingtang bomlo ingtang olo la pen ke pini congress pen loksi bang kripli nang join dun la pen BJP pen inut nang join dun la pen ke son nang join dun ojilang posini tum pini birtalo pini nang dun un ason bang ke son bang halapu BJP atum job card ke ron pu pipilo ne nang pedoma si aja tum nang dun dedet posipu setalang litum anta job card le endun sita jad le endun sita ration card le endun sita hemso le endun sita paikhana le endun sita kadu ita BJP la det long recap ka chojor tum han ke chithana link sita vote to ke pipelo pusi munitum non ke chichak thiplo la pen APHLC apa aphansi pilapo pusi nitum betheta karjulong rong betheta la hel tante sarpini lada congress pen nang yon la pen BJP na yon dunga aninga klong pen ni litung e poisa ke piragawan ngali det ke ania krong pen si bang nang dun lo nang dun un e tum dolang ne tum gari ke bas gari pe ne ke toy un e posi nang dun det la he la pen pini ke chingwai la lo ni tum ning dok dia bang ke hala prime minister modi ke hai wangji pulo mo inquiry ner kep arni seta Karbi Anglong si wangji pu seta nang isunji ke ha utor bor bil bongali etum adim alang litum Karbi adet si right tip lo mati bongali etum hada lake VGR PGR along li alang litum han eviction nang ji apodlo seta eviction sedet sinon ke prime minister hadak sinang isun thuji pu angke non kheti ke claim apor hala daksi nang pa thang po lage la longri kep
kecil tumhan kacojor an ke kapitir Borjan MSC consensi pen ke BJP party a ticket ke babu inti phansi pivek nangji pusi Borjan arat atum pen ke hang pedopon Borjan arat atum pen kiningji pon ateng ke BJP sarkar wangwi aprang ke nilitum hawar thangnar ke ching thu thek monlongle bonstame BJP sarkar wanglo pu pen ke babu inti ke spaduk pen ajok nilitum hawar penang an ke ching thu thek monlonglo bangsu ajok non MSC kilik ahud bangke Borjan consensi pen ke BJP party a ticket la bangke babu inti phansi pivek na po busi Borjan arada tumpen ke hangpon babu inti alangli inut aning ke mesen abangku kidukilak aphan sami alangli kanghon ke jinsuk pajir ponthek abangku kedam tang ML kilik ahud stame babu inti pen ki claim kedam ke mesen ajok Borjan hawar arat atum BJP aphan ongdung ahud pen pahai ponlo lasi non MSC kilik ahud abangke Borjan consensi pen ke BJP party a ticket abangke babu inti phan pivek na po pusi Borjan arat atum pen tuning ripon Santi hidipen projenterang Karbi Longri Abirta. Abe, non aku cek long lo ke, non tame, non hai tum tini lo non itum rong, si tame tini holo, an tame non pudang te non, pudang mote, asli sa pine lasu center tame lagi sih, palong lo, apa supen ke lang nam sulu po, reson card tame lagi sih, palong pon lo, dua lo, seperti dua plik lo lagi sih, palong pon lo, tame belet tum ke abe, sini tum lah fansi, pinanggi pusi, ini tum ke. Dakpen brong ke lalu parai pon lah ela khai babu kiong si apanyong si ticket tidak lo long lo pula tenale tum hin me kya jat pen ostame jerap ti todon vek pola pen papa hai vek ko sinale tum hin me ti sik sidang lo gedi kalang la sa hawlo ni tum ke Karbi Longri asong KSA rizikip amai pu barim Simeon rong parpen non ke wangji MSC kiligalong karjap dunji pupen KSA mai pu arpupen chi ponlo lapen jangmi ni phai sirkep arni KSA turipi amai ahin pen diful lamding road KSA turipi asai hem along joint extended amai lapen mai pu barim Simeon rong par aphan ke spadi amai paman pon laso joint extended amai along KSA aphan aprang ke paja ponchi aphan KSA mai pu Thomas rong pi aphan si ingwai pon lo lapen konchun bang sumit timung atum aphan si ingwai pon lo unke wangji KSA rizikip mi thang turipi aru atum pen conference padopon po halabang so hut pen si puthot akimi Karbi Longri asong pen amai phula pen konchun bang pen chinglok klembang phubang phiatum phanstame ingwai pon thupu labangsu joint extended amai along MP abarum jonto rongpi KSA BD serlaichen engleng lapen KSA long klembang phubang phiatum chetong dun declared kono la sorting pen pini executive committee pini executive tha pini extended la so mai ke pini do konlo la so extended amai long basi pini athu pini abangke tum chebak kono athe niltum abarim amai po bangke alang ke election thul populo la ke niltum best wishes nitum hin benda bidon lo lepen ar putimi bangke non Christian ar putimi bangke ni hansi nang pek konlo lepen la so ar puga bangke nili ning class sapen deng konlo pen nili karbiang lo arar phan nili than gangtong bangke la so Karbi Longri song pini central committee a president ke ni phanang pilo lepen Niltum Central District Branch High Unit anta niltum ning sibet ke doi phansi nili tum bori ponlo lepen niltum ning si do pon po pune ning ke thedo pen lagi ning si do puke pinita klang daklo la so extended ke pha long ke kadu gawe a district tin ben a unit tin a branch tin ben da pini ke la so tin long na cheto don lo pen nili pini la so extended pen pini laswa daito ni phani pilo laswa daito along ni Karbi Longri longpat kerai Karbi hemprek ke hang autonomous state halaswa long ajab thibi pasini nau matino khan pon yombe kongchun bangke nitum sumit timung alang office secretary apang office secretary lo non bangke alang phansi kongchun bang ado dak extended long pensi bai pon lo kedam tang ani KSA yang bong ka tonti ke dokok ajok masap su kachar vu dokok lo la so puthak social media along ta chithang phlup lo la sinili tum ke chok chi dokok lo voi fis sami rat tum nang dia tha pusi KSA mai phu abarim simon rong parpen ningje pon la pen nili KSA mai phu ke do bom kachari bom ahut ko mani abang phu ki pu ke chok chi dokok pote rat tum nang dia de tha pusi alang li hin pen puthot pachini pon thu la pen ke bang silang ani Karbi akhai phan un an ke arjap dum thipji pota alang li pherang ke thengno ningje pon tum kedam tang adik program ni tum central committee executive amai pedopon lo labang somai long
penangan tu dia kecekroi ta dulu tang lapen itu bahini dia kecekroi kre kalau sudah me jadi tu mai hin kan kecekroi ke ong cak tu mai hin kan itu pangdak pon lo je conference ana phana pangke in charge ai hisab pe ni sulit penu aki hai office secretary ala ne fanse pe kon lo aso teng pen sabsu kachiton te ni tu molong du ko pen apot atu meeting malong bangke penangan social media a platform along stane Karbi Arada phana ning ka oila na person arjan da be Karbi lo cholia song to ben beklang da no asila bangke dulu Karbi aham khang pen Karbi Arada phan nitum ahin pen dia chang pon lo nitum dia kelong ni ya oda be sitame ani sil tu man dia pon bugus ni ning ke pon lo kasi in charge aki hai sumit timu ngatum pen na pen da ke se abidisar lai chaning leng na pen kya ko adak senior lo party leader dak CPM la party leader to pen coaching wai ching hai thing sai to see uthot pin ya bangke join extended adak me tum Karbi cholia song asai hem si tu dolo na pen so Karbi cholia song asai hem along ke do pen bangke pini edisi ad hoc committee ason kasemar do koklo thema kese president bangke constitution ahead binarlo lapen ke kese president jongsi adak pen release anpo protangte in ladak wa constitution ng bangke si ke choklim kare relationship lang tatlo aso joine pen pinia bangke dak ad hoc committee semarlo lapen aso ad hoc committee bangke up to conference an ke ponje phana bangke aki hai Thompson rongpi ni ko chhe Karbi lo choria song lo khong chun bang phansi pinya ko pek pon thulo lapen ke ako Karbi lo choria song lo ad hoc committee a kong chun bang ke ako thot subit timu ga phan bang si to ga ve ke chon pen si alang le phan bang ke jong pon ko lapen to ga ve bang ke asitis la so tek si dopo lapen la bang ke isi ad hoc committee lo taga up to conference ana bangke alang tu besi lead ponpo la pen conference long besi ako full fledged abudi bangke do to pen uthot Karbia khaya long ke se tum kache boloma kache song nunji aphat ala pen ke khaya ke na long tin karja nunji aphat bangke la so committee besi dai ponpo la pen ini dili langatun media aperang ke hoi pen Karbia long rada phan ile jasemet churing tu ga theke dili suri dila crazy ni kan pen Karbi lo cholia song lo tudun lo dili texture la pugali bon sabe arna bakang hon la pen ke rara to dili phan ke tame nang ka rap do na hirji me nang peten tala jok se dili ki tam pedanga na por bange ni ga chukong do an pen dili Karbi khaya phan Karbi lo cholia song ben dili klem don nglo asi pili bang ke dili chipdi asol lo asapso ning kiduk tame do lo theke la isi a family as well sini dapat nak kecil nak hap of long lo asi pini dili kading jay bang kala ham dili Karbi bo chart as long lo claim dun una hut ban dia bang fu bang phia phat dili ani ka po elak na person ta dili a hut pen do Karbi khai a farma dili kar jap pon de la poso de hot dili chelak kha pon long lo stabe lagi ji ka Charlie am deng me dang posi dili ka ke basi chok pet budri ma tha pon tabe rad do dili phan dia pon po posi dili ni ke pon lo na pet pi di pe dili ko utot ke kam ki bi jo pon tu po dan na tum bange ke se pet ke chio lo pulo tang te lage pulo ba election thu dun po tang ho BJP long dun po tang ho ba kapre kalam rata long pa jo thang long sikame ahok ta ba paridan pe ahok kridat ta hai ke se long ke ka ar chon ke claim ji panu ni ka sikla pogani asi de kapre ka sai ta ni claim hon dai tame Karbi khai long bangke ke bang jula ma por hus tame rata kam hon do arna ba kam hon do po tang de ni ar jap 50% na ma to perang ke ai long ta de ni te kan kon lo se dili puthot dili ke se claim una ho bani aphat dong se ling to ilak putang te da pelanga na business na tum na meduji to de ke to ke se claim long ma ke
voluntary organization na pasi ang kakachuhang basik tu bitum na bang so case bangke kacusong anong tilong dagi pangtang itu so je klebon bom na si komani pan ke tangka kachuhang ban na pon na ki po elak na bitu khok na hai komani pan man ke ni tum ke rap don thek da pon ni ki po elak na bitu ta hai na si ala bangke ni pan dia pon po pasi ni thelo na pen ki bang na po ro khai kalau ba akhirnya nggak dong sih gitu ajab alam pan besi ni akhirnya si kaya song minang po si ini dami Karbi khai lo na si akhirnya nggak long bangke nili kagita may ready lo natak bangke si kesi long butat kali akapre ka song long sa Karbi kaya pa na kinang po tang te ada bangke nili ajab